Кӗҫех Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑвӑпӑр. Паттӑрсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ҫулсерен «Вилӗмсӗр полк» акци йӗркеленет. Кӑҫал та унта кашнийӗ хутшӑнма пултарать. Пысӑк ушкӑнпа ырӑ пуҫарӑва хутшӑнасси йӑлана кӗнӗ темелле. Халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ кӑҫал ҫак пуҫарӑва? Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа ирттерекен «Вилӗмсӗр полк» акцие пуҫласа 2012-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Унтанпа паттӑр тӑвансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе урамсем тӑрӑх утасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Ҫак уяв республикӑра пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейре пурӑнакан пӗтӗм халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Тӗп хулара акци кӑнтӑрла 12 сехетре пуҫланӗ. 11 иртни 30 минутра халӑх пухӑнма пуҫлӗ. Паттӑрсене сӑнлакан сӑнӳкерчӗксене илсе тухакансем наци вулавӑшӗ чарӑнӑвӗнчен пуҫласа хулари тӗп урампа Хӗрлӗ тӳрем енне утса анӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем хутшӑнакансене ҫанталӑк кӗтменлӗхӗсене те шута илме ыйтаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫума пултарӗ, ҫавӑнпа та ҫумӑртан пытанма сунчӑк мар, утма меллӗрех пултӑр тесе шывран хӳтӗлекен ҫатӑрка тум тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Акцие хутшӑнакансене шӑп та лӑп вӑхӑта килме ыйтаҫҫӗ. Ытла ир килни те вырӑнсӑр, ҫакӑ ывӑнтарма пултарӗ, палӑртаҫҫӗ тӗл пулура. Мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем яланах пирӗн асӑмӑрта. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеп тӑвасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса кӑҫал та хутшӑнакансем йышлӑ пуласса палӑртаҫҫӗ акцие пуҫаракансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов.